Nyob rau ib tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na, hnub no tuaj mus taj laj na, tuaj mus ncig taj laj tuaj saib lawv ua taj laj hauv Hồ Chí Minh no na. Hnub no lawv ua ib lub taj laj no, taj laj no ces lawv kuj muag txhua yam no na, tab sis yog tus zoo nkaus kim tshaj li xwb. Coj nej mus saib na phooj ywg na, coj nej txhua leej txhua tus mus saib sawv daws. Lawv muag txhua txhua yam li ces hnub no muaj ib tug phooj ywg lawv, ib tug phooj ywg nws ho tuaj muag ntsis khaub ncaws tiag thiab no ces thiaj li tuaj mus saib. Saib ces coj nej saib lawv muag khoom noj, lub khoom noj nkaus xwb. Khaub ntoo, txiv ub txiv no, txiv tsawb muaj tib si li. Tias teb xees pos Vias no ne. Txog tsiab lawm, yuav txog tsiab ces lawv ua li no. Thaij rau nej saib ib pliag. Ib ntsis kuv mam thov nej coj mus saib, mam coj nej mus saib peb cov na. Peb cov kuj muaj. Lawv lub piam tsawm no na, piam tsawm teb xees no. Tsis txawv txhua yam li yog phooj ywg. Cov no yog zib mus. Cov no mas khoom noj txhua yam cov no mas. Nceb ub nceb no, cov neb tsis hnav ris tsho Hmoob na? Hnav ris tsho Hmoob hais li yog Hmoob na? Peb los peb lub no peb cov, peb lub no peb cov na. Leej twg xav yuav tsis tuaj no, peb no tej chaw khaub ncaws zoo nkauj kawg, leej twg xav yuav tuaj yuav na. Cov phooj ywg, nej nyiam cev no rau nej tus hlub no ces hu tuaj rau kuv mam xa rau nej os, zoo nkauj kawg. Ces paj ntaub nrad thiab. Khoom Hmoob xwb cov no. Muab tsoos Hmoob coj ua tsoos maj tsoos ntuag xwb cov no, khoom tsoos maj tsoos ntuag xwb. Ua thiab. Lub no los kuj zoo nkauj kawg thiab. Hmoob ne. Hnav Hmoob kom lawv los saib coob coob peb lub hab ha los ces. Wb hnav Hmoob thiab. Muag hnab Hmoob, txhua yam Hmoob xwb. Cov hnab no hnab Hmoob txhua yam Hmoob tib si xwb. Tsis mloog tib tsis nqa. Hais tias yuav nqa cev kau tuaj rau tus, ib ntsis neb kuj mus hnav tsuas los los txog mam dai nyiaj tej mas. 6000. Lawv yuav li cas? Cov no 1 mev li cas? Ib yam cas? Lawv yuav ib yam, lawv yuav 2 mev. Tsoom maj tsoom ntuag na cov phooj ywg na. Cov nej saib peb cov khoom peb tuaj muag na. Khoom peb tuaj muag ces no. Es cov qaib twb ntaus ntaus xwb ne, koj pom koj nqa peb tug tuaj me. Qhov no xwb. Kav txhwm kav qaib. Ces no ces zoo nkauj kawg. Ces no yog leej twg tus hlub hnav tau mas, yus tsis muaj hnav yus ua ke yeej tsis tshua phim lawv li no. Mus lawv ib hnab rau puam los? Tso nej saib hluas nkauj xwb cov phooj ywg. Hluas nkauj tuaj tus laus tus hluas los muaj, nej nyiam tus twg no ces qhia, lawv tuaj nrhiav rau nej. Tuaj pab peb yuav khoom, yuav peb tej khoom no na, khoom zoo zoo, khoom maj khoom ntuag xwb na, tsis yog khoom ntaub khoom xov. Cov no yog khoom maj khoom ntuag no na, cov no yog cov maj cov ntuag na, cov no yog cov uas tsis tau ua los ces tias yog maj. Koj twb tsis nqa ib pob ntuag tuaj ne. Ob tug hluas nkauj zoo nkauj ntawd yog tsis los yuav peb ces khaub ncaws no hnav ne. No lawv yuav khoom noj heev tshaj yom? Ib ntsis peb kuj yuav khoom noj thiab yom? Thaij nej saib na, saib rau nram zoov, nyob nram Sài Gòn na, nyob nram thành phố Hồ Chí Minh na cov phooj ywg na. Thaum kuj muaj tej zom paj zoo nkauj kawg tuaj rau tej no thiab. Paj ub paj no. Zoo nkauj kawg cov phooj ywg na. Tuaj peb nyob nram no es tsis muaj Hmoob coob ces peb ob peb tug Hmoob xwb ces hnub no tus phooj ywg ntawd hais tias ua tau me ub me no lawm thiab ces nqa tuaj nrog luag tej muag seb muag puas tau dab tsi tej thiab no ces yog ho tias ho muag tau no los tau me ntsis coj los siv, ho muag tsis tau los nqa tuaj rau luag tej saib kom luag tej paub tias nyob hauv Sài Gòn no, nyob hauv Hồ Chí Minh no tseem muaj peb cov Hmoob ob peb tug nyob ua tau tej tsoom maj tsoom tsho, tsoom maj tsoom ntuag no thiab no na. Ces hnub no peb nqa peb cov tsoom maj tsoom ntuag tuaj muag, tuaj muag ces lawv twb thaij thaij los nej saib lawm. Tus no tus tij laug yog tus no na, tus no tus kwv uas ua tej no na, uas nws lub npaum li xav cov lub no no na. Thiaj li yog na, kuj ua tau zoo kawg li thiab, yog tus hnav tsho xiav no. Los tso nej saib peb tus niam muag khoom. Ob tug niam muag khoom ob tug no zoo nkauj kawg. Yog tsis muaj tus zoo nkauj tshaj no ces. Muab txoj ko rau niam ntxawm sia mas, niam ntxawm cov saum toj, niam ntxawm cov paj liab liab nyob ub muab rau niam ntxawm sia mas. Niam ntxawm cov twb, niam cov koj sia, niam ntxawm cov tawv paj nkauj koj sia. Ob tug hluas nkauj, ob tug hluas nkauj hnub no kom tuaj muag khoom li ob tug no na. Ob tug no tseem yog hluas nkauj os, tab mas muaj me nyuam lawm thiab os. Peb yuav khoom peb mus hnub no, mus tej lub hnab khuam, tej lub hnab khuam maj. Wb ces ib ntsis ces wb mus nrhiav npias haus thiab las. Tej lub hnab tsoos maj tsoos ntuag. Muab dai saum tej ko me ntsis me ntsis thiab ces. Ib tsam yog neb tsis paub hais lus Askiv no ces neb hu Oob los na. Lawv tuaj txog lawv nug no ces neb hu Oob los na. Peb daim paib no ces yog tias Xa Npees Hmoob Tag Kis no na. Hmoob Tag Kis Company Limited ua tias dab tsi no tsis paub thiab. Nej tuaj txog Xais Nkos no ces nej tuaj nrhiav tus tij laug no na, tus tij laug Xa Npees Hmoob Tag Kis no na, nws muaj ib lub chaw ua hauj lwm nyob hauv no na. Nej tuaj nrhiav los ces kuv nyob hauv thiab, ces peb sawv daws nyob ke hauv, peb qhov yog qhov no na. Yim nrad mas muag cov nceb ntawd ntag, coob neeg yuav tshaj plaws. Koj niam, nej nyob ua ke neb luag luag. Ob ce ob tug hluas nkauj no hnav, yog leej twg yuav no ces qhia na, qhia xa los na, tsis tau hnav ntag na. Hnub no coj tuaj hnav ntawm no ib hnub muag khoom. Ob tug hluas nkauj no mas tus tom ntej no mas nws tseem yog hluas nkauj tab mas nws muaj peb tus me nyuam lawm. Ho tus tod mas nws tseem yog hluas nkauj tab mas nws muaj ib tug hluas nraug kav nraim li hab. Ib ntsis peb yuav mus yuav dej los haus. Hnub no tuaj nrog tus tij laug no tus phooj ywg no nyob ib hnub ntawm no ces tag kis tej yuav mus txog khaub ncaws tej ces nws kis nyob nraud tej yuav mus hauj lwm thiab na. Hnub no tau so ces thiaj laib tuaj xwb os, yog ces tsis tau so tsis laib tuaj thiab na. Mày sẽ đồ thổ cẩm nha. Tso nej saib no xwb phooj ywg, tso nej saib ib qho me me quav hais tias hnub no tuaj hauj lwm no xwb, es lim zog rau mam li kom thaij nej saib na. Hnub no ces tso nej saib no xwb. Es nyob zoo sawv daws na, kuv yuav mus hauj lwm thiab na.